Cześć, witajcie moi drodzy. Wielu z was pisało mi takie komentarze, że jeżeli chodzi o vlogi, to żebym coś zrobił w temacie książek, tego co czytam i jak to generalnie u mnie jest z książkami, czy dużo czytam, czy czytałem, jakie mam książki i co lubię i tak dalej. Także pokażę wam skromną kolekcję. Mianowicie tu jest taka szafeczka, w której znajduje się dość sporo książek. I teraz, moi drodzy, co ja tu mam? Znaczy, no, nie mówię tutaj o tej literaturze, tylko o tym raczej, co mam tutaj. No tu jest naprawdę wszystko. Ja nawet powiem wam dokładnie, szczerze mówiąc, nie wiem. Nie znam całej zawartości, ani pewnie 1/20. Co tu mamy? Alfabet śląski pana Bolesława Lubosza, Górny Śląsk 3 epoki, tutaj pana Marka Dyjaka, znaczy pana Łukasza, kto to napisał w sumie? Łukasz Klinkę, Arkadiusz Bartosiak, Marek Dyjak. Nie czytałem tego, powiem szczerze. Co tam się kryje? Kronika miasta Bytomia, pana Franza Gramera. Dopiero niedawno pierwszy raz przetłumaczona na polski. To jest to nas dostępne na urodziny. To jest co? To są filmy o panu Piłsudskim. Tutaj Szczęśliwy kto poznał Hrdlaka od Janosza. Mam też Holonka, Bery i Bojki Śląskie Ligonia. Jeszcze kiedyś gdzieś miałem Łyska z pokładu Idy. Ale to już pewnie zaginęło. Znaczy no pewnie gdzieś tam jest. Co tutaj jest takie malutkie? Konstytucja PRL-u. Mark Twain, Przygody Tomka Sawyera, Dobroczyński, Doścignięty. Powiem szczerze, nawet nie kojarzę. Dużo z tych książek nie jest w ogóle moje, tylko, że tak powiem, rodzinne. Tam jest Poczet papieży. Co mamy tutaj? No, mojego ulubionego pana Szczepana Twardocha, Wieczny Grunwald. Bardzo dobra książka, polecam. Co tam się kryje dalej w odmętach? Janosza, rozmowa z panem Janoszem, czyli biografia tutaj przez panią Angelę Bajorek napisana Horsta Eckerta, czyli autora właśnie między innymi Szczęśliwego kto poznał Hrdlaka i Holonka. Czasopismo, taki magazyn jakby o Górnym Śląsku, wydawany tam nie wiem, co jakiś czas. Co tutaj mamy dalej? Dramat katyński, Studzianki, Bałtyk w ogniu. To jest duża część to książki mojego dziadka. Bytom na przełomie wieków. Tutaj Brzechwa po śląsku. Mam też jeszcze Tuwima po śląsku. Tu o panoramie racławickiej. Mam tutaj Ochotnika o rotmistrzu Pileckim. Co tutaj się znajduje? To jest pan Tadeusz. A co tam jest dalej, to jak to się mówi, Bóg jeden wie. No tutaj jeszcze z takich kiedyś bardzo się interesowałem bronią, także mam tutaj najskuteczniejszą broń ręczną, encyklopedię pistoletów i rewolwerów, pojazdy Wojska Polskiego. Tu jest taka wielka encyklopedia, wielka kronika Polski, cała historia Polski. Poznawaj świat, wieloryby i tak dalej, oceany, bo miałem kiedyś ogromną fazę na życie w oceanach i w morzach. Tutaj też flaszki się po całym domu się alkohol wala. No tu w ogóle z ciekawostek mogę wam pokazać, to są wszystkie moje wejściówki i tego typu rzeczy z PGA AIM-ów. Tu mi spadła opaska, co to jest? Gest z AIM-u akurat, no. Jak to tutaj włonaczyć? Dobra. No tutaj Paweł Jerzego Niemczuka się nam wyłonił. No mam tego, powiem wam, no bardzo dużo. Chciałbym móc ogarnąć przynajmniej 1/10 tego wszystkiego, co tam jest, no. Tam flachy widać moje z piwa, no. I tak prezentuje się skromna biblioteczka moja. Znaczy, no, domowa generalnie. No. A wy co? Czytacie? Czy raczej nic w tym klimacie?